Duniyar cáñttan fanír bútore banaiyé dé hótel, ze hótel gínor hotá fúnile manúic ókkol taajjub ói zagói. Nombor 7, Atlantis The Palm Underwater Suite. E hótel gán óilde Dubair mazé. E hótel gánoré dekíte beca beci cúndor lage. E hótel gánor bútottu tái baáiror mas ókkol, dhoilla dhoilla rong berongor mas ókkol dahá za, dekíle beca beci cúndor lage. E Dubair fanír bútore hótel gán óilde manúic ókkolor cópno furon goré dé endilla ekkán hótel. E Dubair fanír bútore hótel gánor mazé ek rait tákite bout ázar tiañ hóros ói zagói. E Dubair fanír bútoror hótel gán gelasor dizain goijjé, bútottu táiyore baáiror beggín dahá za fán goríyore, fanír rohósso dahá za fán goríyore banaiyé e hótel gánoré. Nombor 6, The Muraka Hotel. E Muraka Hotel yían alok ekkán duniyai na, dekíte beca beci cúndoijja ekkán hótel. E hótel gánor mazé beca beci manúic ókkol ayaci goríbolla, kúci goríbolla za. E fanír bútoror Muraka Hotel yían óilde Maldifor Rangali Islandor mazé. E hótel gán óilde beca beci luxury ayacir hótel. E Maldifor Muraka Hotel yíanor mazé ek rait tákite lak lak tiañ hóros ói zagói. E fanír bútoror hótel gínot tákite keén lagibo komen goríyore zanaiban. Nombor 5, Underwater Restaurant, Norway. E Norwayr fanír bútoror cúndoijja hótel gánor mazé tákite yó beca beci tiañ hóros ói. E hótel gán aró beca beci hána loiyóre, doriyar hána ókkol loiyóre beca beci femas ekkán hótel. Nombor 4, Poseidon Undersea Resort. E hótel gán óilde duniyar first underwater hótel. E hótel gánoré aró murmikká zagar mazé bana giyé. E hótel gánor bútottu táiyore fanír bútore dhoilla bodhoilla mohóluk ókkol dahá za. E hótel gán óilde duniyar cúndor hótelor bútore cámil ekkán hótel. E hótel gánor mazé beca beci manúic ókkol za. E hótel gánor mazé tákibálla bóliyore, hána ókkol háibálla bóli beca beci manúic ókkol za e hótel gánot. E fanír bútore hótel gínot gólile taajjub mikká lage, dekíte fanír bútore góliyore asé fán lage. Nombor 3, Ithaa Undersea Villa. E hótel gán ó Maldifor mazé, e hótel gán ó beca beci cúndoijja ekkán hótelor bútore cámil ekkán hótel, fanír bútoror Maldifor hótel. E Maldifor hótel yíanor mazé yó dhoilla bodhoilla bútottu táiyore mohóluk ókkol dahá za, dekíle beca beci cúndor lage. Duniyar mazé e hótel gánor mazé dhoilla bodhoilla dóni dóni manúic ókkole tákito za hótel gínor mazé. E hótel gánot tákite yó raite bout lak tiañ hóros ó. Nombor 2, Atar Inn Hotel. E hótel gán óilde Swidenor mazé. E hótel gán beca beci cúndoijja ekkán hótelor bútore cámil ekkán hótel. E hótel gánor uottún aró ekkán gór asé, yían dekíle eéne gór bañdí aijjé fán lage. Nombor 1, Jules Undersea Lodge. E fanír bútoror hótel gán óilde beca beci cúndoijja ekkán hótel. E hótel gán óilde dhoilla bodhoilla kisímor januar ókkol dahá za e hótel gánot tákile. E hótel gánot zonor manúic ókkolor beca beci cópno. Floridar e hótel gán óilde beca beci alok oinno hótelottú aré. E hótel gán óilde beca beci taajjub mikká hótel. E hótel gánor mazé beca beci manúic ókkol tákibálla bóli za. E fanír bútore hótel gánor babote fúniyore tuáñttú keén laiggé komen goríyore zanaiban. Ar endilla endilla bála bála video samne faite mone óile Facebook page gán follow goittó no furaiban. Ar aijjó zodi share no goró de óile share goríyore oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.